cara mengoperasikan dasar mesin bubut. Yang pertama kita harus tahu dulu fungsi-fungsi tombol atau panel pada mesin bubut dulu. Nah, di sini ada panel ini emergency stop, ini panel on off. Nah, jika sudah posisi hidup, berarti mesin ini bisa dijalankan. Nah, di sini ada selektor LNMH, maksudnya di sini ada gigi low dan netral. Ini posisi netral, ininya bisa diputar, dan ada posisi M dan H. Nah, M itu medium dan H itu high. Nah, ini posisi misal kita posisikan di M. Nah, ini di M ya. Nah, ini di M itu masuk di sini. Jadi putaran M itu adalah 250 rpm. Dan ini H. Jadi jika H pada posisi sini adalah 1250 rpm dan low 75 rpm. Nah, di sini ada untuk membuat ulir atau otomatis, ada ulir kanan dan ulir kiri. Nah, ini untuk mengatur kecepatan ulir atau otomatisnya. Ada panel, ada 5 panel. Nah, pertama kita memasang benda kerja. Jika sudah mengerti fungsi-fungsi tombol tersebut, kita selanjutnya memasang benda kerja. Pasang seperti ini. Nah, ini kunci jangan lupa dicabut dari jux, karena ini sering lupa. Biasanya kalau menaruh kunci seperti ini, jika mesin di on kan kunci bisa melukai operator. Sebelum membubut, kita pastikan benda kerja ini posisinya center. Caranya kita netralkan dulu, jadi ini bisa diputar. Jika benda udah center dan ini sudah dikencangkan joknya, kita lalu men-setting pahat. Setting pahatnya ada di sini. Nah, ini ada untuk menggeser posisi. Nah, posisinya bisa digeser ke arah benda kerja untuk menggeser. Nah, ini untuk menggeser ke arah maju dan mundur. Kalau ini menggeser ke samping kiri kanan, ini untuk menggeser maju mundur. Nah, seperti itu. Nah, kita memasang pahatnya di sini. Kita memasang pahat, usahakan pahat itu center dengan kepala lepas. Nah, usahakan ini center, karena kalau tidak center dengan kepala lepas, nanti hasil pembubutannya tidak lurus atau sisa di tengah jika untuk membubut facing poros. Ini ada tool post, ini bisa digeser seperti ini. Cara menjemur. Di sini ada eretan atas. Ini fungsinya untuk menggeser posisi pahat mendekati posisi jux atau cekam. Nah, ini pada mesin ini setiap ini
adalah setengah mili ya. Setiap garisnya itu 0,02 mili. Jadi untuk mengukur pemakanannya kita bisa melihat di posisi alatannya ini. Jadi misal kita titik nolnya di sini, kita putar seperti ini, jadi pemakanannya pembubutannya 0,5 mili. Nah, dengan ini untuk menggeser. Nah, di sini ada tombol on off. Ini ditarik ke atas untuk putaran normal, dan ketik ini ditarik ke bawah untuk putaran reverse. Atau putaran reverse itu putarannya ke atas. Biasanya untuk ulir kiri, jadi putarannya kalau ulir kiri itu reverse ke atas, kalau ulir kanan putarannya itu ke atas, kalau ulir kiri ke bawah. Ya, seperti itu. Nah, di sini ada untuk penggerak ulir untuk sudut otomatis. Dan panel-panel di sini fungsinya, nah ini untuk mengukur ulir. Ini posisinya off ya, posisi ke atas itu posisi off, jadi ini tidak bekerja. Kalau posisi ke bawah ini untuk mengukur ulir. Nah, di sini ada tombol netral ke bawah, itu untuk pergeseran otomatis ke kanan kiri. Kalau ini posisi ke bawah mentok, itu adalah otomatis untuk ini, otomatis ke apa ya, ke samping, ke atas ya, ke sini. Nah, di sini ini untuk mengalihkan panel ini ke atas untuk otomatis yang ini, dan ini ke bawah untuk otomatis yang ini. Di sini ada indikator oli. Jadi di sini kan ada roda gigi. Jadi kalau olinya habis itu kan merusak roda giginya. Nah, tadi lupa, di sini ada ini untuk coolant ya, untuk pendingin pahat. Dan di sini ada tabel untuk membuat ulir. Termasuk tabel-tabel di sini itu seperti ini ya. Misal kita mengukur otomatis ini E V X 1 AEVX1 nih 0,08 AEV tadi ya. Ini AEV1X 0,01. Nah, 0,04 maksudnya. AEV1X 0,015. Jadi maksudnya di sini jika selektor ini posisinya pada AEV1X, pemakanannya tiap putaran itu 0,04 mm. Untuk kecepatan pemakanannya itu tergantung pada RPM ya. Jadi kalau RPM-nya tinggi, kecepatan di 0,04 itu pemakanannya cepat. Tapi tetap pemakanannya tiap putaran 0,04 jika AEV1X. Nah, ini persiapan kita memfacing benda. Nah, jika ingin membuat sudut, ini bisa digeser eretannya atas, caranya dengan membuka baut ini 3, biasanya penguncinya sama di sebelah itu. Nah, untuk men-center benda kerja itu bisa menggunakan dial indikator untuk lebih presisinya. Karena ini bendanya tidak begitu penting, jadi kita hanya menggunakan untuk mengira-ngira saja kerataannya. Di sini ada lampu untuk menerangi benda kerja. Nah,
Di sini ada keran untuk coolant, untuk pendingin pahat. Di sini ada kepala lepas. Ini bisa diganti dengan mata bor ya. Ini untuk membubut chamber. Di bawah ada rem ya, untuk menghentikan putaran jari spidol. Sosnya nih. Oleng parah. Ya, kira-kira seperti itu cara membubut dasar. Jika ada yang ditanyakan, silakan tinggalkan pertanyaan di komentar. Jangan lupa mengikuti terus video dari kami, karena untuk modifikasi engine itu kita perlu membubut biasanya, untuk seperti modifikasi piston, klep seperti itu. Jadi agar ilmu kita lebih lengkap, kita juga harus bisa menggunakan mesin bubut sendiri. Terima kasih telah menonton. Silakan klik like dan subscribe jika dirasa video ini bermanfaat untuk Anda. Jangan lupa ke channel kami. Terima kasih telah menonton.